Hello everyone, welcome to Apti Plus Academy for Civil Services. This is a video on daily topic-wise news analysis where I'll be covering the news from the Hindu Indian Express. So the news that would be covered would be again important for your prelims and mains examination, and additionally I'll be supplementing the news information with some other content, with some relevant content that can help in prelims and mains, right? So without any further delay, let's get started with the topic first. So today is 15th of April. The first topic is India-Russia contract for S-4 missile system. Second, Singapore seeks India support on trading agreements. This is for regional trading agreements. Third, NATO to exit Afghanistan along with the United States. The second last topic is India's potential as an hardware manufacturing hub. And the last, this is an editorial from Indian Express, Chenab Bridge, a future icon of Indian railway heritage. So these are some of the important news article and editorial reported in today's newspaper that is relevant from exam point of view, right? Apart from this, there would be some MCQs question. This would be based on current affairs that will help you in the upcoming prelims examination. And before I start, announcement that a new look has been provided to the ISGAN. This is a repository for all the requirement that you need for the civil services preparation. This is an initiative by Aptiplus. So do check the ISGAN websites where you get the daily news analysis. Editorial analysis is one of the part of them. No, daily news analysis is a part of them. PIB Yojana Kurukshetra IS Gazetted monthly magazine, a comprehensive magazine that will help you to get an edge over the current affairs, right? So these are some of the important initiatives that we are running in our ISGAN websites. So do check the link down below. मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दिया है, एक डेडिकेटेड लिंक जहां से आप सारे प्रोग्राम्स को एक्सेस कर पाएंगे. Now with the first news, that is India-Russia contract for the S-4 missile system, important for your general studies paper 2, bilateral regional grouping agreements involving India's and India's interest. और S4 मिसाइल सिस्टम की बात करें, S400 मिसाइल सिस्टम की, so this is something which is again very important for your prelims examination also, right? So how this come to news, because it was already days news a year ago, but recently हुआ क्या, अभी जो रशियन के एम्बेसडर है, he was there in India and he said that they have confirmed जो इंडिया और रशिया के बीच में जो कमिटमेंट है for the S4 missile system that is going to be completed by this year end, and the entire delivery process would be completed by year end of 2021, right? Now in this regard, he said that both country, India and Russia is committed to agree the timeline and obligation that is required under the agreement, right? So S4 missile system is one of the advanced missile system. You must be aware about this. We had a discussion a lot of time. But we'll discuss something more about S4 missile system that will help you. So this is a infographic about the S4 missile system, talking about its specifications. So it can command control system, multiple radar units are there, automated from the acquisitions to final engagement. And the Russia S4 missile system air defense can track, shoot down about 80 stimulus target at a time, right? So you can see the potential of this, including the cruise missile, ballistic missile, aircraft, UAV, unarmed vehicles that is based on ground targets, right? And if you talk about the range of the S4 system, its range is around 400 kilometers. The maximum altitude is 10,000 feet. Maximum speed is 4,800. And the deployment time is 10 minutes. So it's very less time that the complete setup can be again reassigned. And it is widely considered as the fourth generation system in terms of combating capabilities. And what is the USP of S4 system? Triumph. It is a long range air defense system, right? Air defense system consider of surface to surface air missile that can attract UAV, drone and cruise missile. So this is an infographic which is again very important. Take a screenshot of it so that if any question is being asked in the prelims examination, you can easily handle that questions. Now coming to the deal despite CAATSA, because यूएस ने ऑलरेडी कहा है कि अगर इंडिया रशिया के साथ इस तरह की चीज़ों को परचेस करता है, डिफेंस एक्विजिशंस करता है, तो यूएस उस पर CAATSA लगाएगा. दिस वाज बीइंग सेड व्हेन प्रीवियस presidentship like Donald Trump was there. Let's see what is the new change in that. So S4 missile system is again something which attracts CAATSA
और अगर अमेरिका की रिपीटेड थ्रेट की बात करें, सो दे सेड दे वुड बी इम्पोजिंग 2.5 बिलियन डील, उसमें सैंक्शन लगाई जाएगी उस पर। और यूएसए का ये कहना है कि जो चाइना को उन्होंने ऑलरेडी सैंक्शन किया हुआ है S4 के परचेस पे, राइट। सो चाइना ने रशिया से परचेस किया है S4 मिसाइल सिस्टम। और लास्ट मंथ जो डिफेंस सेक्रेटरी है यूएस की, उनकी मीटिंग हुई थी इंडिया के डिफेंस मिनिस्टर मिस्टर राजनाथ सिंह के साथ। यूजुअली आई डोंट नेम द मिनिस्टर, राइट, सो बट इट इज़ इम्पॉर्टेंट। तो डिफेंस मिनिस्टर के साथ मीटिंग हुई, वहाँ पे इन्होंने कहा कि जो सैंक्शंस हैं उसके बारे में वापस से बात की जाएगी कि क्या सैंक्शन करना है कि नहीं करना है, क्योंकि जो नई प्रेसिडेंटशिप है, द जो बिडेन की जो गवर्नमेंट है, दे आर लुकिंग दैट दे कुड इम्प्रूव द रिलेशनशिप विद ऑल अदर गवर्नमेंट और एनी अदर मल्टीलैटरल फोरम। नाउ इंडो पैसिफिक इज समथिंग विच इज़ अनदर एंड कंसर्न। सो इंडो पैसिफिक स्ट्रैटेजी की अगर बात करें, सो इट इज़ इम्पॉर्टेंट बोथ फॉर इंडिया, एंड इंडिया इज़ अ पार्ट ऑफ द क्वाड दैट इंक्लूड ऑस्ट्रेलिया, जापान एंड यूनाइटेड स्टेट्स, राइट। उसके अलावा टेररिज्म को लेकर के कुछ बात हुई, सो दे कॉल फॉर अ कॉमन एजेंडा, एंड ऑल्सो इंडिया इज अ मेंबर ऑफ संघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन। तो इसमें बात की गई है कि जो रशिया, इंडिया और पाकिस्तान है, उसके कॉपरेशन बहुत ज़रूरी है टू इंश्योर अ रीजनल सिक्योरिटी एंड काउंटरिंग थ्रेट इन द पर्टिकुलर रीजन ऑफ इंडो पैसिफिक। एंड इंडिया एंड रशिया ऑल्सो एग्रीड कि जो अफगान की जो ओन है, अहान ओन अफगान लेड सॉल्यूशंस जो हैं उसके तरफ आगे बढ़ी जाए। एंड जो पावर डिस्ट्रीब्यूशन की बात की गई है तालिबान के लिए, दैट शुड बी देयर, एंड पीस एंड प्रोस्पेरिटी इन द अफगान रीजन इज इक्वली वेरी इंपॉर्टेंट फॉर कंट्री लाइक इंडिया। Now coming to the second news, that is Singapore seek India support on trading agreements, important for your general studies paper 2 on bilateral regional grouping agreements evolving India's interest. So trading agreements की अगर बारे में बात करें, खास करके RCEP की बात की गई, we'll discuss RCEP as well because RCEP is something which is again very important for your prelims examination. India is out of RCEP, so you need to know what are the reason behind that. We'll discuss कि इंडिया ने क्यों RCEP छोड़ा, मैं आपको सारी चीज़ें डिटेल में बताऊंगा। So during the Raisina Dialogue Summit, which was recently held, it was being organized by the Observer Research Foundation in partnership with India's External Affairs Ministry. तो Raisina Dialogue के बारे में भी आप पढ़ लें because this is something which is again important for the prelims examination, right? Now coming to the news, Raisina Dialogue जो हुई थी उसमें सिंगापुर के जो फॉरेन मिनिस्टर है, he said that India should reassess, this is a word which was being used, reassess its stand on RCEP, right? जिस तरह से regional comprehensive economic partnership है, he was more focusing upon the regional trade agreement, but अगर regional trade agreement की बात करें तो उसमें सबसे बड़ी agreement है RCEP. You have to keep this in mind, right? And this pact was withdrew by India in 2019. India ने withdraw किया, बहुत सारे उसके causes हैं. We'll discuss that on the later part of the video in the coming slides. Now India has a crucial role to play in helping the regional build on an inclusive architectures, जहाँ पे increasing time के साथ जो global instability है वो बढ़ रही है. So the Singapore foreign minister has said that India need to intervene and India need to be the part of RCEP. Now regional trade pacts की अगर बात करें, there are other regional pact which is also there. Apart from RCEP, there is CPTPP, that is Comprehensive and Progressive Agreement for Trans-Pacific Partnership. So इस पैक्ट्स में भी कही गई है कि इंडियन कंपनीज को एक प्लेटफॉर्म दी जा सकती है जहाँ पे वो अपने लार्जर मार्केट शेयर को स्ट्रेंथन कर सकते हैं. And RCEP, which has come force in November 2020 without India, is the world's largest trading agreement, जहाँ पे 10 आशियन कंट्रीज हैं, दैट इंक्लूड चाइना, जापान, साउथ कोरिया, ऑस्ट्रेलिया एंड न्यूजीलैंड. सो मेक श्योर कंट्रीज के जो नेम है वो आप ध्यान रखिए कौन कौन से मेंबर कंट्रीज हैं, बिकॉज दिस इज बीइंग यूजुअली आस्क्ड इन द एग्जामिनेशन, राइट. एंड इंडियाज विड्रॉ RCEP लार्जली बिकॉज ऑफ इट कंसर्न, सम ऑफ इंपॉर्टेंट कंसर्न जो चाइनीज गुड हैं वो उसकी इम्बैलेंसेस को लेकर के, और भी बहुत सारे फेल्योर्स थी. विल सी ईच वन बाय वन. सो व्हाट वर द रीजन दैट इंडिया विड्रॉ फ्रॉम द RCEP? So some of the important and prominent reasons that you can write in mains exam and also, so we'll discuss that. So the first and foremost reason is protection of domestic industry. India wanted कि जो इंडिया के जो domestic industries हैं वो protected हो. They have expressed apprehension in lowering and eliminating the tariffs because जो tariffs थी dairy products में, steels में, वो बहुत ही high थी जो हमारे domestic market को severely impact कर सकती है. Second इंस्टेंसेस ये है कि जो हमारी डेयरी सेक्टर है दैट वाज एक्सपेक्टेड टू फेस
a stiff competition from Australia and New Zealand, right? We know that India is one of the largest producer of milk products. And currently, India has an average bound tariff of dairy product on an average is 35%, right? और अगर आरसीपी की अगर एग्रीमेंट क्लॉजेस की बात करें, अगर इंडिया साइन करती है, तो इंडिया वुड बी अ बाइंडिंग कंट्रीज टू रिड्यूस द करंट tariff on zero within next 15 years, right? So this is something which is against the spirit of India's domestic industries, precisely talking about dairy and steel sectors. Now कुछ unfavorable balance trade की अगर बात करें, so पोस्ट FTA जो है फ्री ट्रेड एग्रीमेंट हो, चाहे वो साउथ कोरिया हो, आसियान कंट्रीज हो, जापान हो, their import has risen faster compared to export from India. And India has a bilateral trade deficit in most of the member countries of the RCEP. So if in a region, in a platform where we are making losses, so there's no sense of continuing in that particular region, right? So this was some of the step that India has taken. We cannot continue with negative trade. Now, dumping Chinese goods, it talks about that India has already signed free trade agreement with all the countries of the RCEP except China, because ये major concern रहा है इंडिया के लिए. अगर इंडिया साइन करती है cheaper RCEP के लिए, तो China would have flooded India market, right? Indian market already that is flooded. It will taking another advantages of the Indian market. And non-acceptance of auto trigger mechanism. In order to deal with the imminent rise in import, India has been seeking auto trigger mechanism. Auto trigger mechanism की अगर बात करें, ये क्या होती है? This would allow India to raise tariff on products in instances where import across the certain threshold, right? So these are some of the important and prominent reasons because of which India withdrew from the RCEP clauses or agreements. Now, NATO to exit Afghanistan along with United States. This is important for your general studies paper 2, effects of politics and policies of the developed and developing countries. So कुछ फॉरेन ट्रूप्स की बात की गई है, वो नाटो की जो कमांड के अंदर आते हैं, वो अफगानिस्तान छोड़ रहे हैं. दे आर बी कोऑर्डिनेटिंग विद द यूएस पुल आउट बाय सितंबर 2021. So they said by September they would be completely leaving that Afghanistan area, and around 7,000 non-US forces, mainly from the NATO countries that include Australia, New Zealand, Georgia. That number is around 2,500 that would be leaving Afghanistan with the US troops. Now, reason for coordinated withdrawal की बात की गई है. क्या क्या ऐसे reasons हैं basically after the withdrawal has been done. So the key reason for coordinated withdrawal की बात की गई है. तो नाटो ने कहा है कि यूएस के साथ उनकी काफ़ी सपोर्ट होती थी एयरलिफ्ट की कैपेबिलिटीज़ में, और अगर यूएस ही नहीं होगी तो उनको भी दे वुड बी नॉट गेटिंग दैट सपोर्ट दैट वे आर गेटिंग इन द लैंडलॉक्ड अफगानिस्तान. और यूएस सेक्रेटरी ऑफ स्टेट सेड दैट इट इज़ फॉर द फर्स्ट टाइम दैट नाटो अलाइज would make a good their mantras and allies would went to Afghanistan together, क्योंकि वो साथ में आए थे तो वापस साथ में ही जाएंगे. This is statement coming from the US Secretary of State. There's some other reason, but some diplomatic and political statement coming from him as well. Now, resolute support की बात की गई है कि integral part बात करेगा नाटो की. So NATO current mission is resolute support टू ट्रेन द अफगान सिक्योरिटी जो फोर्सेज उनको ट्रेन करना, ताकि वो जो इस्लामिस्ट तालिबान है उनके खिलाफ लड़ सकें. एंड दिस इज कमिंग फ्रॉम 2001 ऑनवर्ड्स. और यूएस के प्रेसिडेंटशिप है, उन्होंने अनाउंस किया कि दिस इज अ टाइम टू एंड अमेरिका लॉन्गेस्ट वॉर इन एन अनकंडीशनल विड्रॉवल ट्रूप्स फ्रॉम द अफगानिस्तान. सो दिस हैज़ कंटिन्यूड अलॉन्ग 2001 से ये स्टार्ट की गई है. अब यूएस चाहती है कि इसको कम्प्लीटली विड्रॉ कर लिया जाए. Now he said that the US will begin the final withdrawal from the Afghanistan starting from May 1st, 2021. So US would be starting it from May, and this would continue by September 2021 for the final withdrawal of the troops from Afghanistan. Now post withdrawal क्या क्या plans हैं? Post withdrawal plan की अगर बात करें, so after withdrawal the US and NATO aims to rely on Afghan military. पूरी तरह से वो डिपेंडेंट हो गया अफगानिस्तान के मिलिट्री पे, जिनको ऑलरेडी यूएस के और नाटो के फोर्सेस ने ट्रेन किया है, राइट. सो दे विल डेवलप बिलियंस डॉलर ऑफ फंडिंग टू मेंटेन सिक्योरिटी एंड पीस इन द रीजन, एंड स्ट्रगलिंग देयर इंसर्जेंसी इज रेजिलियंट. एंड फॉर इंडिया इट इज़ इक्वली इंपॉर्टेंट कि उस रीजन में पीस और स्टेबिलिटी हो, ताकि इंडिया को भी अपने बॉर्डर रीजन में कोई खतरा ना हो. Now, India potential as an hardware manufacturing hub.
So this is again important for your general studies paper 3, inclusive growth and issues arising from it. Now, while addressing the virtual summit during the Raisina dialogue, जो माइक्रोसॉफ्ट के प्रेसिडेंट है, ही सेड ये एक अपॉर्चुनिटी है इंडिया के पास कि इंडिया अपने हार्डवेयर मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी है उसको इंडिया के लोकेशन में बहुत ज़्यादा बूस्ट कर सकती है. और ऐसा उन्होंने इसलिए कहा, ही सेड बिकॉज द वर्ल्ड टेक्नोलॉजी मेजर प्लेयर आर मूविंग आउट ऑफ चाइना, राइट. सो द ओनली डेस्टिनेशन फॉर देम with manufacturing and consumption is India, right? So he has asked Indian government to understand the potential of hardware manufacturing. And he also said that the changing relationship है US और China की, that is again something which is very significant in the geopolitical development and India can take advantage of it, right? Now Paris call की बात की गई है. So the Microsoft president, he was the one who was advocating for that. So he has urged India कि यूएस के साथ वो ज्वाइन करे पेरिस कॉल को फॉर द ट्रस्ट एंड सिक्योरिटी एंड साइबर स्पेस. तो साइबर स्पेस सिक्योरिटी इज समथिंग विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. सो टिल नाउ 75 कंट्रीज आर ऑन बोर्ड और जो न्यू साइबर सिक्योरिटी थ्रेट है वो सारे कंट्री के लिए इक्वली उतना ही ज़्यादा थ्रेटफुल है जितनी दूसरे कंट्रीज़ के लिए भी है. And terming the recent spat of cyber attack in a wake-up call for each companies as well as government. जो रिसेंट में जितनी साइबर अटैक हुई है उसके लिए इंडिया को एक लेसन लेने की जरूरत है. एंड इंडिया शुड बी अ पार्ट ऑफ द पेरिस कॉल. तो पेरिस कॉल के बारे में आप डिटेल में पढ़ लें. दिस कैन बी अगेन इंपॉर्टेंट फॉर द प्रीलिम्स. And he said that now we can keep making on simpler, but the problem is to simplify the shortage of cyber security professional at workplace. We know cyber security is something which is people belonging to the cyber security or जो पे glitches होती है, they have a high knowledge of coding and other things. So we equally need a high professional that is working both for private sector as well as for the government sectors. Now, the last news, this is basically an editorial reported in Indian Express, talks about Chenab Bridge, the future icon of India's railway heritage. Important for general studies paper 3, infrastructure, energy, ports, road, air and railways, right? So this has been written by Deepak Doburai. He is the chairman of Economic Advisory Council to the Prime Minister, right? And whenever the people like him write, they give some insight about the content, right? So let's see what are the details. So he said that Indian Railways has like 1,47,523 railway bridges that are classified as head of important bridges and major or minor bridges. तो इतनी bridges हैं Indian Railway के पास. You can consider the number of the bridges that is there, right? And about 700 those are major ones, right? उसमें 700 ऐसे bridges हैं जो कि काफ़ी बड़ी bridges हैं. They are considered as an heritage that include several bridges. And some of the most must be phased out in rehabilitating some fashion completely, that is reconstruction. So construction जिस तरह से रेलवे करती है खास करके connecting the mountain region and any other region connecting the river area, that is something which is majestic in nature. तो we'll focus on Chenab. इसमें बहुत सारी और बातें कही गई हैं इस एडिटोरियल में, but I'm focusing on Chenab Bridge and how this is going to be important, right? So अगर कोई क्वेश्चन मेंस में आए तो आप उसके बारे में आराम से लिख सकेंगे. We'll discuss that in detail, and if it asked in the prelims examination, you can also easily handle it. So this is a world highest rail bridge. I'll show you the image first, then we'll discuss this. So you can see this image. This is considered to be the world highest rail bridge. This is an arch-shaped bridge, right? And this is the Chenab River, which is flowing. Now let's come to the details. So this is a world highest railway bridge and is a part of Udhampur Srinagar Baramulla rail link project. And this project was declared as a project of national importance in March 2002. बहुत पुरानी project है जो कि अभी तक complete नहीं हो पाई है. ब्रिज की अगर टोटल हाइट की बात करें, लॉन्ग, तो इट्स 1315 मीटर, हाईएस्ट रेलवे ब्रिज इन द वर्ल्ड विथ 359 मीटर अबव द सी बेड लेवल. और इसकी जो कंप्लीशंस है, एक स्टील आर्च टाइप की ब्रिज है, दैट इज वुड बी 111 किलोमीटर लॉन्ग विंडिंग स्ट्रेच फ्रॉम कटरा टू बनिहाल रीजन. And it is being arguably the best civil engineering challenges faced by the railway project in the recent history of India, right?
So you can see the challenges that is being posed in this region is too high. You can see the construction work that has been taking place, and once it's completed, अभी इसके deadline 2021 के लिए रखी गई है. So let's see whether it would be completed on the deadline or not. Now unique features अगर bridge के बात करें, so bridge is designed with an withstanding wind speed of 266 किलोमीटर, और ये जो ब्रिज है दैट इज बीइंग ब्लास्ट लोड कंस्ट्रक्शन हो रही है विद द हेल्प ऑफ DRDO, राइट. और ब्रिज की अगर डिज़ाइन की बात करें, सो अर्थक्वेक की जो हाई इंटेंसिटी है जोन 5 की, उस तरह के इंटेंसिटी को ये हैंडल कर सकती है. फर्स्ट टाइम फॉर इंडियन रेलवे टू फेज्ड एरे अल्ट्रासोनिक टेस्टिंग मशीन दैट इज बीइंग यूज्ड, और ये फर्स्ट टाइम होगी जब किसी इंडियन रेलवे को नेशनल एक्रेडिटेशन बोर्ड ऑफ टेस्टिंग एंड कैलिब्रेशन लेबोरेटरी से एस्टैब्लिश वेल्डिंग टेस्टिंग ऑलरेडी दी जा रही है, एंड एक्सटेंसिव health monitoring and warning system planned through the state of art instrument. So these are some of the unique features of this bridge. Now क्या क्या challenges हैं चेनाब रिवर ब्रिज के कंस्ट्रक्शन में? सबसे बड़ी चैलेंज एक तो ये आर्क शिप ब्रिज है, उसके बाद जो कंस्ट्रक्शन है दैट इज नॉट ईजी इन दिस टेरेन रीजन, एंड दैट इज द रीजन दैट जो टाइमलाइन है वो बढ़ाई गई. पहले इसको 2009 के लिए इनिशियली बढ़ाया गया था, 2001 में ये स्टार्ट की गई. It has been extended to 2009, then to 2015, और फाइनल कंप्लीशन अभी भी 2021 के लिए रखी गई है, राइट. इसके अलावा कुछ और ब्रिजेस जो हैं उस रीजन में, दैट इज अंजी खाद ब्रिज. दिस कुड बी अगेन परस्यूड एज अ जियोलॉजिकल इशूज. नाउ विल सी सम इम्पॉर्टेंट अदर हेरिटेज ब्रिजेस दैट एग्जिस्ट इन इंडिया. तो वेम्बनाड ब्रिज है, दिस इज द सेकेंड लॉन्गेस्ट ब्रिज इन इंडिया, प्रॉब्ली द मोस्ट रिकॉग्नाइजेबल बिम ब्रिज है ये. अब मैं जितने ब्रिजेस के बारे में बता रहा हूँ आप उनकी इमेजेस देख सकते हैं, सो विल गेट द क्लैरिटी, राइट. अगेन वी हैव सम इंपॉर्टेंट ब्रिज लाइक हावड़ा ब्रिज, विद्यासागर सेतु, बांद्रा वर्ली सीलिंग दैट इज देयर, और ये सारी ब्रिजेस एक मैजेस्टिक ब्रिज के तौर पे आती है. कुछ और ब्रिजेस मणिपुर में हैं, दैट इज लाइक जिम्बीबाल टुपुल इम्फाल रोड गैग नेटवर्क, and Pamban bridge that is there in Rameshwaram. It is one of the most beautiful bridge that I have ever come across. So India's vertical bridges, left bridges replacing the Pamban bridge, or Bigal bridge, this is there in the Assam and Arunachal Pradesh. So these are some of the important bridges that is still exist in India. This is considered to be the heritage bridge. So आप सबके images Google search करके देख सकते हैं. You will definitely like the bridges and you will appreciate the construction work that is taking place by the Indian Railways and other engineering industry that exists in India. Now moving to the MCQs question of the day. The first question, that is National Science Day. National Science Day is celebrated as an year to commemorate the discovery of Newton's law, and the theme for 2001 is Future for STI, Science, Technology and Innovation, Impacts on Skill, Education and Work. So what do you have to do? That's a very easy steps you have to follow, that you have to just choose your answer and write that answer in the comment section down below. Second question, consider the following statement with regards to National Institutional Ranking Framework. Niti Aayog established the NIRF ranking in September 2015, and this framework outlined a methodology to rank institution across the country, right? So this is mostly the two statement question, because UPSC tend to ask two statement question. That is why I'm asking two statement question. If you want any other type of questions to be asked, do share your valuable comment in the comment section down below, right? Answers और कुछ अपने valuable suggestions भी आप comment sections पे लिख सकते हैं. We'll definitely implement it. And if you're new to our channel, do not forget to subscribe Aptplus Academy for Civil Service on YouTube. If you like this video, if you find this video helpful, do not forget to give thumbs up. If you have any other concern, do let us know. We'll be more than happy to assist you. For time being, I'm signing off. Wish you all the best. Stay home, stay safe. Thank you so much.